Sabse age good morning wish kura ase etu sa manu khan pura ke. To aji laga news tu enika ase ki serum kha laga khota nohoi kena Kerala te, etu tu India te ase, South India te ase, Kerala te tate education minister pura announce kurise ki Kerala te universities kiman ase pura ke, pura school te, pura university te tate maiki khan kiman, maiki khan tu mota nishina nohoi, tai khan monthly te period ahe to na, etu blood na, etu laga aha time te tai khan tu school te pura, tate university pura leave dibo koi ase, mani period leave dia ase koise. Etu tu ekdum advance laga ase, serum kha laga, hoile bi serum nakhabo laga, etu karne sabse age etu advance laga apni khan ke janai di ase. Aro etu bi Kerala laga ase, Ernakulam te, moi bi Ernakulam te thakise. To tate hotel ekta te manu khan tu bhat khai thakise koise, restaurant te na bhat khai thakise koise. Etu time te manu 17 manu khan tu food poisoning hoi kena hospital te admit kuri kena ase koise. Tate kunba manu khan tu ekdum serious condition te bi ase koise. Etu karne 2 hapta te pura tate hotel more than 300 nishina tu close kuri kena ase koise. Etu tu ekdum hobo laga ase to. Eti Nagaland te bi Dimapur pura Kohima te, I mean, Zunheboto te ja manu khan tu rasta te kunba laga Emchoko laga rasta pura ja time te tu hotel te poison kure to na. Etu nishina tate bi poisoning la season ase na ki, manu hotel te bhat kha time te na. Etu karne etu laga news bi ajikali ekdum internet te phela ase koi kena etu bi short pura apni khan ke janai di ase. Aro aji tate Congress laga tai khan pura koi ase ki Rahul Gandhi pura clearly video te koi dise ki tai khan tu RSS laga office te jabole jaga tu tai nijor para life bi lobo koi ase. Mani tai tu ketia bi RSS laga office te najabo koi ase. RSS tu ki ase koile tu Hindu laga organization ekta nishina ase. Tai khan tu Christian manu khan bishi against ase, Muslim manu khan bishi against ase. RSS khan tu ekdum tai tu ketia bi RSS office te najabo. RSS office te ja laga te tu mana, instead of going to RSS office, tai tu tai nijor para moribo koi ase koi kena etu bi ajikali news te bishi ula ase koi kena apni khan ke janai di ase. Aro etu ki karne ase ekdum najane hoile bi Assam te ja kali tate maiki ekjon para, ama ekjon ase de, ama para tai laga nijor bacha duita ke loi kena, etu bi mota bacha duita loi kena nodi te enika jump kuri kena tate para life lobole koshish kurise koise. Etu time te locals khan para ahi kena bacha ekta tu bachibo parise, hoile bi ama aro dusra bacha tu bachibo na pari kena ase koise. Ki karne ase etu tu detail news tu nai, hoile bi news tu enika ase. Maiki para enika bacha duita loi kena, tai laga nijor bacha duita loi kena nodi te girise koi ase, jani jani kena. Etu tu ekdum nohobo laga ase nohoi, ajikali ki hoi ase najane. Etu karne etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro England te ekdum nohobo laga ase. Ki karne ase koile, bacha ekta, tai tu 15 years old ase koise, mota ekta. To tai laga life te tai ekdum khushi napai kena thakise koise. Etu karne maiki ekjon tai tu 28 years old ase koise. Etu tu bura buri hobo kobo na, 28 years old. Tai para etu bacha logote ahi kena tai ke morom kura nishina ekdum comfort na, ama nishina tai ke comfort di thake, hoile bi comfort khota para na di kena ganja khelai thakibo, modu sodu khan khelai thakibo, enika kurise koise. Aro enika modu sodu khelai kena etu bacha para tai logote humabole de thake koise. Etu karne etu tu ekdum nohobo to. Etu karne police khan para 2 years karne etu mota tu jail, etu maiki tu jail te rakhi ase koise. Ki karne ase koile, etu mota tu 15 years old ase to, ekdum najane to. Etu time te maiki para tai logote enika ki ki modu sodu khelai kena tai nisa hoa time te tai logote humai ase to. Etu tu ekdum nohobo to. Etu karne etu maiki para tai tu jet put lagi kena ase, mane ekdum lottery lagise etu bhabi thakise, hoile bi aste aste para tai realize hoise ki tai logote biya kam ase, biya kam kuri ase koi kena realize hoise koise. Etu nishina police khan para etu maiki dhori loi kena 2 years karne enika jail te rakhi kena ase koise. Aro News tu kia ase koile UP, Uttar Pradesh te ekdum bhag la matha hoa laga news ekta hoa ase. Ki karne ase koile, 11 years old girl, etu tu ekdum bacha ase to, 11 years old girl. Etu tu mota ekjon pra tai logote biya kam kuri di kena ase koise. Etu tu ekdum nohobo laga ase. Etu karne etu maiki laga ama para FIR lodge kuri kena ase koise. Aji kali ki hua ase ekdum najane. Etu karne etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro India laga Kashmir, Jammu and Kashmir te maiki ekjon tu tate Pakistan laga mota logote shadi kuribole polaise koise. To tai jon morom baji kuri kena polaise, hoile bi etu piche te tu etu Kashmir, Pakistan laga mota para koise ki, "Apni tu moi logote bohibole ase koile India chhoribo lage, Pakistan hobo lage," koise. Aro etu piche te maiki para nohobo koisile, etu mota para tai ke thik para mar thake koise. To etu piche te maiki tu eku upai nathaki kena tai laga satini laga ghor te bohi thakise koise. To time te police khan para etu case saise, aro etu piche te news te bi enika ula ase koise. Etu karne aji kali laga jawan maiki mota khan olop hushar kuribi, kun ke morom kura ase, kun ke shadi kura ase, etu khan bi janibo lage koi kena short para apni khan ke janai di ase. Aro ja kali news tu enika ula ase ki Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio para koi ase ki aji kali moi khan pura jana nishina, ENPO, Eastern Nagaland People Organization, Eastern Nagaland, tai khan tu separate state manga ase. Aro koi ase Nagaland etu state nadishe koile mane solution na anishe koile tai khan tu election te bi participate na kuribo koi kena promise kori thakishe. Hoile bi ja kali Chief Minister laga hisab te tu etu Eastern Nagaland People Organization, mane Eastern people khan bi kiba negotiation te aha nishina ase koise. Ki karne ase koile tai para koise, tai khan discuss kura time te pura positive para ula ase koise. Etu karne Eastern Nagaland khan para separate state manga bi surrender kurise na ki? Etu question hula ase de. Etu karne moi etu tu detail para nokobo. Hoile bi etu screenshot ulaise, apni khan pura loise. Etu karne etu bi short para apni khan ke janai dia ase. Moi etu sa manu khan ke ekta request kuribole mon ase, sathi sathini khan, morom para ama baba khan. Moi laga chehra dali kena video dalia bhal ase na, nohole etia nishina enka edit kuri kena dalia bhal ase na, nohole poila nishina khali image na screenshot te dal dila bhal ase, kuni bhal ase, etu morom para comment section te koi sabi. Apni khan khushi pa laga moi video banabole mon ase, etu karne morom para ki laga video bhal ase etu koi dibi koi kena etu bi short para apni khan ke request kura ase aro janai dia ase. To aji laga news bhal thakise koile morom para social media te bi share kuri dibi aro notun ase koile subscribe bi kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kura ase. And guys, thank you very much for watching this video.